Le lendemain, la race humaine, à son réveil, vit se lever la mort et non pas le soleil. La fille de Caïn dit, près de la fontaine, « Azraël, connais-tu cette brise lointaine qui vient à nos baisers mêler un sel amer? N'entends-tu pas crier l'hirondelle de mer? La mer roule vers nous et c'est Dieu qui l'amène. Nous redonnions Éden à la famille humaine. Éden, sous nos baisers, refleurissait plus cher. Nous avions rétabli la gloire de la chair. Mais Dieu, réjouis-toi, car dans ta semence, entre la femme et Dieu, la lutte recommence. Sur la terre ébranlée où tendent mes genoux, entends-tu les démons captifs rire de nous? Quelle effroyable nuit roule de cime en cime. Les eaux avaient rompu les sources de l'abîme. Les antiques granites, de leurs flancs entr'ouverts, lançaient des gerbes d'eau, de fumée et d'éclairs. Et bientôt, dans l'horreur des ténèbres compactes, le ciel du Dieu jaloux ouvrit ses cataractes. Sont les plaines où sont les tentes des pasteurs, sont les sombres forêts et les pins des hauteurs, sont les grandes cités aux enceintes de briques, où l'homme rend hommage aux démons et fabrique, près des fleuves fangeux, dans de noirs ateliers, les étoffes de lin, les anneaux, les colliers, les grands couteaux de bronze et les flèches de pierre, où les fils de Caïn, race maudite et fière, lisent au ciel changeant sur le faîte des tours. L'eau, par nappe, tomba durant 40 jours, et le vent souffla tel que des brisants humides heurtaient les 7 degrés des hautes pyramides. Les fauves, les humains, la troupe des vivants, gagna les pics neigeux sous la foudre mouvant, et les géants debout et les vierges voilées, les mères qui tendaient leurs mamelles gonflées à leurs petits enfants aux yeux clos, les vieillards, inertes, et du fond de leurs yeux sans regard, pleurant leurs jours de paix et leur longue mémoire, les chefs portant la lance, et les esclaves noirs, les marchands étrangers venus sur leurs chameaux, et les prêtres savants à conjurer les mots, sous le choc écumant de la vague profonde, priaient ou maudissaient le destructeur du monde. Et, quand tu ressombrais les sommets des grands monts, quand flotta sur les eaux le rire des démons, le mammouth, exhalant un gémissement rauque, levait sa trompe encore sur l'immensité glauque.